Патӑрьел районӗнчи уҫӑ тӳпе айӗнчи физкультурӑпа сывлӑх комплексне вара ниепле йӗркене кӗртсе ҫитереймеҫҫӗ. Хальхи йышши спорт объектне Треньелти демографи наци проекчӗн «Спорт пурнӑҫ норми» проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр тума пуҫланӑ. Анчах сывлӑха ҫирӗплетес вырӑнне кунта хальлӗхе суранланмалли ытларах. Халӑх фрончӗн хастарӗсем Треньелте пулнӑ май ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекса Треньелте шӑп ҫулталӑк каялла ҫурла уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Ҫак хушӑра кунта стадион, баскетболла тата волейболла вылямалли лаптӑксем, воркаутпа тренажер кӗтесне хатӗрленӗ, 100 ҫын валли трибунӑсем вырнаҫтарнӑ. Ялта пурӑнакансене сывлӑхӗсене ҫирӗплетме май туса панӑ пек. Анчах ҫитменлӗхсем куҫ умӗнчех ӑнлантараҫҫӗ президент юхӑмӗн хастарӗсем. Ятарлӑ чупмалли ҫул ҫинче ҫакӑн пек касӑлнӑ вырӑнсем курӑнаҫҫӗ. Вӑл мӗне пӗлтерме пултарать? Эпир шутланӑ тӑрӑх, ҫак ятарлӑ резинӑла сине хунӑ чухне йӑнӑш хунӑ, клинесӗр ҫитереймен. Ҫавӑнпа та кунта хӗл тӑрӑх шыв кӗнипе хӑмпӑланса кайнӑ вӑл. Касса пӑхса ҫыпӑҫтаратпӑр тенӗ пуль, анчах та касса хунӑ, а ҫыпӑҫтарасса ҫыпӑҫтарайман. Ҫавӑнпа та кунта чупакансем валли, спортсменсем валли чупма хӑрушлӑ. Хӑпарса тухнипе ятарлӑ виткӗче темиҫе тӗлте ҫапла касса тухнӑ. Унсӑр пуҫне футбол уйне те тӗплӗ ҫыпӑҫтарман. Симӗс курӑк евӗр сийрен такӑнасси ним мар, тет Илья Васильев. Мечӗк хӑваласа чупнӑ чухне те аманма пулать. Футбол уйӗнче кӗтменлӗх чылай. Щебенка вырӑн-вырӑнпа тӳрӗ марри курӑнать. Ӑҫта пысӑк чулсем, ӑҫта пӗчӗк чулсем. Ҫакӑнтанах курӑнать. Тӳрӗ хуманнипе, такӑрламаннипе ҫавӑнпа та вылякансем валли ҫапла хӑрушлӑ яка мар лакӑмлӑ вырӑнсем курӑнсах тӑраҫҫӗ. Тӗрӗссипе, стадион кӗске вӑхӑтра юрӑхсӑра тухма пултарать. Шыв юхтарса ямалли хатӗрсене хупласа хунӑ. Эппин, футбол уйӗпе чупмалли ҫулсем кашни ҫумӑр ҫумассерен е ҫуркуннепе кӗркунне нӳрӗк тӑраҫҫӗ. Ятарлӑ решеткӑсем шыв пуҫтармалли, кайран ҫав шыва юр ирӗлнӗ шыв е ҫумӑр хыҫҫӑн шыв ҫак уйран юхса тухмалла пулнӑ, анчах та ӑна ҫапла хупланӑ. Мӗншӗн-ха хупланине эпир ӑна хамӑр та ӑнланмастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак уйран шыв ниҫта та каймасть, ҫакӑнтах тӑрать. Ҫавӑнпа та кӑвакарса та кайма пулать, ҫӗрсе те кайма пултарать. Физкультурӑпа сывлӑх комплексне кӗрсе тухма та ҫӑмӑл мар. Ҫулсемпе тротуарсем ҫук, йӗпе-сапара пылчӑк ҫӑрма тивет. Ҫуркунне лартса хӑварнӑ пӗчӗк хунавсенчен чылайӑшӗ чӗрӗлмен. Ҫӳп-ҫап пӑрахмалли савӑтсем вырнаҫтарман, проектпа карта та пӑхса хуман. Сӑтӑр тӑвакансенчен нимӗнле чару та ҫук. Кунта выльӑх та кӗме пултарать. Выльӑх кӗрсен кунта варласа та пӗтерме пултарать. И футбольное поле покрытине тоже да, чӗрсе пӗтерет. Хӗвел ансассӑн, тӗттӗмленсессӗн кунта выляма май ҫук, мӗншӗн тесен кунта ҫутӑ ҫук. Предусмотреть туман. Уличный фонарьсем те нимӗн те кунта ҫук. Треньелти физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ 20 миллион тенке яхӑн кайса ларнӑ. Ҫав шутран ҫурри ытла хатӗрсем туянма. Районӑн спорт лаптӑкӗ валли вырӑн ҫеҫ хатӗрлемелле пулнӑ. Ыттине демографи наци проекчӗ пурнӑҫлама пулӑшать. Патӑрьелти фирма никӗсне тирпейленӗ. Мускаври компани хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрлешӳ тренажерсене вырнаҫтарнӑ. Площадкине тунӑ чухне ял хуҫисем, администраци пуҫлӑхӗсем тейӗпӗр, район пуҫлӑхӗ те пулма пултарать. Вӑхӑтра килсе контроль туман, пӑхса ҫитереймен, ӗҫсене лайӑххӑн туман, ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсем нумай. Треньелти спорт комплексӗ пӗлтӗр Чӑваш Енре тума палӑртнӑ ҫакӑн йышши виҫӗ объектран пӗри. Ҫав шутра Факутсем Ҫӗрпӳпе Шупашкарта хута янӑ. Сӑмах май, спорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республика тӗп хулинчи комплекса перекетленӗ укҫа-тенкӗпе туса лартнӑ. Демографи наци проектне пула ҫакӑн пек чаплӑ пысӑк площадкӑсем, лаптӑксем ялсенче те тӑвайраҫҫӗ. Бюджетран нумай укҫа килет халь. Анчах та вырӑнта ҫак площадкӑне хатӗрленӗ чухне нумай йӑнӑшсем туни пӗрре пӑхсахсанах курӑнать. Ҫитменлӗхсем ҫинчен халӑх фрончӗ яваплисене пӗлтерет. Спорт лаптӑкӗсем сывлӑхне ҫирӗплетес текенсене шиклентермелли мар, илӗртмелли вырӑн пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.